У нас перши продукователє батат почали садзиц пред даскельима роками. А перши Руснаци хтори ше почали баржей занїмац його продукцию, то оцец и син Ярослав и Желько Сабо з Руского Керестура. Почали скромно на нєполних 30 арох, а по вибераню су задовольни зоз урожайом векшим од єдней тони. То таке досц чудна робота, бо то ше нє садзи тоту кромплю же би вона виросла. Него ше положи до глїни, лєбо до води дополи, и вона ключки пуща, таки вельки отприлики, вецка ше розсадзую тоти ключки до контейнерох, тоти контейнери, вона вирошнє таке, 15-20 центи. И вец ше пресадзує як паприґа, рецимо. Исто до тракох, за фолию кап по кап, на 30 центи єдна од другей, и то там рошнє. Я то нє мог схватиц же зоз чого то вирошнє кромпля. Но, але успело нам. Явяю ше людзе. Ипак то людзе читаю, патра же то лїковите и за тих цо маю цукер, за цо маю даяки проблеми зоз шерцом, зоз покрутками. Людзе ходзо покус, купую и преходзи. Урожай батата виноша по статистики од 68 по 115 тони на єдним гектаре. Понеже го за тераз нє треба пирскац, бо го нїч нє напада, идеални є за орґанску продукцию. Може го нападнуц лєм волухарица и то лєм кед суша, цо ше лєгко зопере зоз наводньованьом.